Kommunefogedit atortussaannik tuniinnariarlugit sulersiinnarneqartarneri kommunefogedissaaleqinermut peqqutaaqataasoq siulittaasoq isumaqarpoq. Pikkorissarneqartalerlik passissiutit anaataq, mobili atsiallu maanna kisimik tunniunneqartarput. Taakkua tunniunneqarput taava tassa allamik taassuma kingorna tungaani naamik. Inuugujoq sapaatip akunnerani uani Qanoruup kingulleq isiginnaarluarisi. Ilinniartitsisunngorusuttut ilinniaqqaartarput, politiinngorusuttut aamma ilinniaqqaartarput, kommunefogedinngorusuttulli pikkorissartinneqaratilluunniit atortussaminnik tuniinnarneqartarput, taamaattumik amerlasuut piareersimanngitsut taamaatiinnartartullu arlaqarput. Kommunefogedit siulittaasuat pikkorissaqqaartarnissamik piumasaqartoq oqarpoq. Atisat sullisit anaataq passissiutit mobililu tassaapput kommunefogedinngortunut tunniunneqartartut. Tassa taakkua tunniunneqarput taava tassa allamik taassuma kingorna tungaani naamik. Nunatsinni nunaqarfiit pingajorarterutaat ullumikkut kommunefogedinngillat. Tamannalu arlalinnik peqquteqartoq kommunefogedit siulittaasuat isumaqarpoq. Annermilli kommunefogedinngortut atortussaannik tuniinnariarlugit pikkorissarneqartannginneri peqqutaasoraa. Tupigisanngilara ilaa sivikitsumik kommunefogedinngillat tunuartaraluarpata aammalu kommunefogedissaaleqineq maannakkut saqqummiunneqaqattaartut. Nuna tamakkerlugu kommunefogedit kingullermik 2012 pikkorissartinneqarput. Kommunefogedilli nunaqarfinni politiitut sulisariaqartartut pikkorissarneqarneq ajornerat siulittaasup sakkortuumik isornartorsiorpaa. Illoqarfinnimi politiinngorusuttut ilinniaqqaartarput. Kommunefogedit atorfinniarneq taanna aamma taamatut ilisalersorneqartariaqalerpoq, maannakkut pissusiisut qimallugu. Qajarsuarli meeraavugut taamatut tiguinnarlugu atorfinitsinneqartarput. Ila arlaatigut misilittaatinngitsuinnarlugu. Isak Christensenip Upernaviup Kujallermi ukiut 40 missaanni kommunefogeditut sulisimagami suut aqqusaarneqartarnersut ilisimalluarpaa. Kommunefogedissaaleqinermilu pikkorissarneqarneq ajorneq kisimi peqqutaanngilaq. Aamma ulluinnarni atukkat pineqarput. Allaffeqanngillammi isertitsiveqaratillu eqqissiviilliortullu. Silaannarmiitisinnaanngikkaangatsigit, angerlarisunngikkaangat angerlarsimaffimminnut, taava angerlarsimaffitsinnut apuuttarparput. Taava tassa ilaatigut eqqissinanngikkaluartumik, aaqqinnissaat tikillugu ilagisartigit. Maannali tamakku tamarmik eqqartorneqartariaqalerput. Kommunefogedinngorniarneq arlaatigut pilerinarsorneqarsinnaappat taava immaqa kajunngingattut amerlaminngorsinnaapput, aningaasat tungaasigut taanna aaqqippoq, ila malugisuutigeqaarput. Kommunefogedit aningaasarsiaat 2012-imi qaffanneqarput. Kalaallillu Nunaanni Kommunefogedit Peqatigiiffianni ilaasortat 20 sinneqarput. 2016-imi aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Anda Uldumip marlunngorpat saqqummiutissavaa. Aningaasanut inatsisissaq sukangasoq sakkortuumik tulleriiaarinissamik piumasaqartussaasoq siumoortumik aalajangerneqareerpoq. Siunnersuut saqqummiunneqareerpat Inatsisartuni partiinik isumaqatiginninniarnerit aallartinneqassapput. Ukioq mannamut aningaasanut inatsit naalakkersuisooqatigiinni partiinit Siumumit, Atassummit Demokraatiniillu taamaallaat taperserneqarpoq. Ammasuunissaq pillugu maleruagassat Inatsisartuni ilaasortanit arfineq-pingasunit malinneqanngillat. Inatsisartuni ilaasortat suliffitik aammalu aningaasatigut soqutigisatik tamanut saqqummiuttassagaat juulip aallaqqaataaniit inatsisitigut piumasaqaataalerpoq. Tamannalu Radioavisip misissormagu Siumumi ilaasortaasut tallimat aamma Partii Naleqqami ilaasortat pingasut paasissutissat suli tunniussimanngilaat. Taakkunannga arlallit neriorsuipput tamanna piaarnerpaamik iluarsiniarlugu. Inatsisartut upernaaq katersuunnerminni maleruagassat nutaat taakku akuersissutigaat. Qalasersuarmut piginnittuujumalersut amerliartortillugit Qalasersuaq eqqissisimatinneqartariaqartoq Greenpeace isumaqarpoq. Avatangiisinummi kinguneqarlunnissinnaanera Greenpeacemiit ernummatigineqarpoq. Qalasersuarmut piginnittuujumasut amerliartornerat Greenpeacemiit eqqarsarnartoqartinneqarpoq. Nunat arlallit Qalasersuarmi eqqaanillu piumasaqarneri Qalasersuarmi avatangiisinut uteriisernerit sakkortusisinnaavaat. Qalasersuarmut salliunniunnerup kinguneranik Issittup nakkutigineqarnera maanna amigaatigineqaqisoq kinguariarfiusinnaanissaa aamma ernumassutigineqarpoq. Og jeg siger ikke, at Danmark og Grønland skal Kalaallit Nunaata Danmarkillu piumasatik taamaatissagaat oqariartuutiginngilara. Oqariartuutigaarali qalasersuartumut tunngasunik takorluugaqartariaqartut. Pisinnaatitaaffiit pigineqalissappata taava atorneqassanngillat killermulli illersorneqarlutik. Inuiaalli kalaallit aalajangeeqataasariaqartut Vittus Qujaukitsoq isumaqarpoq. Isumaqarpunga una Greenpeace-ip nunatsinni politikkikkut imartatta qanoq atorneqarnissaa pillugu inuiaat kalaallit taakku nammineq aalajangersortariaqaraat qalasersuup imartaa nunatsinnut tunniunneqassagaluarpat qanoq pisoqarsinnaanissaa taanna aalajangersaanerit qanoq inerneqarnissaa taanna utaqqimaaqqaartariaqaripput. Qalasersuarmi suliffeqarfissuaqarsimanngilaq aalisarfiusimananilu. Tamannalu oqallisigineqartariaqaraluartoq Greenpeace isumaqarpoq. Det ville være utrolig flot, hvis Grønland gik foran. Qalasersuaq pillugu oqalliinnermi Kalaallit Nunaat siuttuugaluarpat tamanna kusinassagaluarpoq. Qalasersuummi eqqaa atorneqarani illersorneqartariaqarpoq. Eqqissisimatitsinissamullu massakkut oqallinneq tulluarsorineqanngilaq. Siunissami kikkunnik pigineqarnissaa suli aalajangiunneqarsimanngitsoq isumaqarpunga tulluanngitsoq maannakkut oqaatigereersallugu qalasersuup imartaa eqqissisimatittaasariaqartassami. Aqagu arfininngornermut DM-ip silamit ilimasaarutaa pisarneq malillugu naggasiutigissavarput. Qaanaaq seqinnilerumaarpoq tallimat arfineq-pingasullu missaanni kiassalluni. Upernaviup nalaaniit Maniitsup tungaanut nuiassaaq siallissalluni putsilertarsinnaallunilu. Ualineranili atoruminarsiartulissalluni. Pingasut arfineq-pingasullu missaanni kiassaaq. Maniitsup nalaaniit Sisimiut tikillugu kujasimmik, kujasikippasimminnguuttussamik anorsarissiartulissalluni. Kitaalissinnera seqinnissaaq putsilertarsinnaalluni arfinillit 12-illu missaanni kiassaaq. Paamiut nalaani avannaq kippasimmik anorsarissiartulissaaq. Kujataani seqinnarissaaq arfineq-pingasut 15-illu missaanni kiassaaq. Tasiilaq pujoqqaalaarallassaaq kingusinnerusukkulli seqinnilerumaarluni sisamat arfineq-pingasullu missaanni kiassaaq. Illoqqortoormiut seqinnarissaaq sisamat arfineq-pingasullu missaanni kiassalluni. Tassalu ullumikkut Qanorooq ataasinngorpat aasaanerani TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluassamaarniarisiuk unnussiorluassamaarniarisitorlu.